kwePentecost umhlake owokuhla komoya oyingcwele sisiganeko esingazange sisekho kodwa yaba sisiganeko esathi sabakho emveni koba uYesu enyukele ezulwini ngoba uYesu xa ebeza unyuka esiye emazulwini ebethetha ethetha kubefundi bakhe nakwisithwele ebeza kusishiya wathi ngoku xa ndilishiya ndisiya kubabo andilishiyi nodwa kodwa ndilishiya nomoya wenyaniso oyingcwele ozaba ngumthetheleli kuni ozaba ngummeli wenu ndilishiya naloo moya unjalo so kule ncwadi yezenzo zabapostile sizotyelwe loo mali ke ngoku ngugqirha uLuka xa ebesuka nayo kulaa ncwadi yakhe ikaLuka ezobeli bali wazogqitha ngoku esinikeli bali hayi ngokwabafundi bakaYesu kodwa siza lebali ngokomlomo wabapostile nangokomsebenzi wabapostile amadoda anikwa amagunya ngaphezulu kunamagunya wabafundi bakaYesu xa benikwiwonga loba ngabapostile ngoba abapostile bayabafuna kubafundi bakaYesu abapostile bona akukhange kubekho bali elikhulu kangako ngabo ekudleni kukaYesu bona kodwa indima yabapostile ivela kakhulu emveni kokuYesu ethe ngoku wenza zonke izinto wabashiya nomoya wenyaniso nobunganga obungummangaliso abapostile ke babhenefitha kuloo nto kunjalo benza izinto ebezingakhange zibe zinikiwe kubafundi bakaYesu banikwa amandla ngokugqithisileyo bona bengabapostile kunjalo noba bekuthiwa kubafundi bakaYesu into yobana nina hambani niyozenza abafundi zonke inyanga nizisindisela elizwini likaThixo kodwa bona abapostile ibingamadoda eyanewonga abekwa kwithabathiso eliphezulu ibiyolonga abapostile bona bebethi uThixo kayithetha nabo athi nizobeka izandla nakwimilwele iphile nenze zonke izinto ngoba nikholwa kuthetha abapostile bawubona into yoba ingathi izinto azihambi kakuhle bahlala phansi abapostile bathi Nkosi ungasongezela ukholo ngoba khona ngoku apho thina sisilela khona kodwa ngoku oluhambo siza kuluhamba bekuba thina ungasongezelela olukholo ngoba olufunalo akukho luzawusifikisa khona kodwa ngoku sikwithuba loba wena usongezelela ukholo le mini ke yokunyuka kukaYesu esiye ezulwini kwathembeni koko kwabakho isiganeko soba ngoku kusho umoya oyingcwele ngoba uThixo esimthandazayo uThixo avayo kunjalo nguThixo owafezekisayo amadinga akhe wathi njengoba bethilo kunyana wakhe into yobana andilishiyanga nodwa andilishiyi lisingegama kwathembeni kwexesha iintsuku zingakhange zibeninzi zingabalwa selishumi sabona ngokuthululwa umoya oyingcwele ibandla likaThixo lazaliswa ngumoya oyingcwele bathi abantu bethetha iilwimi ngeelwimi bethetha iilwimi zakumawabo ngelo xesha ngoba ngalo nto isetyenzwa ngamandla omoya oyingcwele wawufika umoya oyingcwele kuthi siyayeka ukuzenzela izinto siyayeka ukuzisebenzela kodwa kumele ixesha loba thina sisetyenziswe umoya oyingcwele yolona sithi noba sikweyiphi imeko sithi moya oyingcwele sisebenzise moya oyingcwele sebenza kule ndawo ngoba kaloku zonke izinto uba umoya oyingcwele ungekho phakathi kwethu besingenawukwazi ukufikelela kuzo uyabona ke hlamente ngoba safundiswa kakubi ngendlela yomoya oyingcwele yasibangela loo nto sicinga into yoba umoya oyingcwele waseMoriva ubhitye kakhulu zikhona iindawo ezinomoya oyingcwele otyebe kakhulu yasibangela loo nto ukholo lwethu lwafikibheka yasibangela loo nto ukholo lwethu lungabi nancasa kuloo ndawo kanti ke nathi wathi xa uthulula umoya oyingcwele wathulululwa phezu kwale nkolo yonke yobuKrestu sathi sonke safumana ubushushu bungummangaliso uyabona icawe ungangena kwicawe uhlale ecaweni ubelele iminyaka ecaweni kodwa xa ungekho umoya oyingcwele ecaweni usihelele iziko cawe ngoba kaloku into esibangela uba sigcinakale ecaweni ngumoya oyingcwele le nto isibambayo uba sihlale ecaweni ngumoya oyingcwele
Yile sesibangela ngoba kwakho amaxesha ingathi ungahlala phansi, kwakho amaxesha ingathi ungalahla konke, kwakho amaxesha into yobana ungaguquka uguqukela kwenye indawo, kodwa umoya oyingcwele ukuthintele ngokudalelwe loo nto phakathi kwethu. Kodwa xa ungenabi nalo umoya oyingcwele uyakwazi ukuhlala ecaweni, uyigqibe iminyaka uzenze zonke izinto zasecaweni, kodwa umoya oyingcwele wona ube ungakhange wafika kuwe. Yiyo nto wafuna iTestamente ngayo baza kuxela abantu abaprofeti, imimoya yonke le masiyicikide, imimoya yonke masiyivavanye, ngoba wona umoya oyingcwele ngumnye, kodwa imimoya yona mininzi. So sawufika apha ngaphakathi funeka ngosithestile into engaba ngumoya kaThixo nyana. Ukhona umoya wezilwane, lo umoya ngowezilwane, kodwa ke awuzukwazi ukuwubona ngoba nazo izilwane asikwazi ukusebenza ungangenanga lo moya wazo ngaphakathi, lo uzawuzinika amandla. Kodwa nalo wethu umoya sima ngawo asikwazi nathi ukusebenza ungangenanga lo moya, usebenze ngaphakathi, usenze sibonakale ngathi singcono kunayizolo ngenxeni yoba sisetyenziswa kulo moya. Ngamanye amaxesha ke sifuna ukuthi xa ungekafika umoya kuwe ulinde usendleleni. Abantu bangaphuma bengena esikaweni, ingene lecawe athi ndibuvushushu lecawe, aphume ayongena kwicawe number 2, afike ahlale kulecawe athi ndibuvushushu, aphume ayongena kwicawe number 3, asithi ndibuva ubushushu, ngoba abukho ubushushu ecaweni. Ayocawe rongo, abukho ubushushu kuwe. Uzawugqiba zonke icawe ngoba akho moya oyingcwele. Funeka uhlale phantsi ke ngoko ukuzile umeme umoya oyingcwele ungene ngaphakathi kwakho, uzinze ngaphakathi kwakho. Wawuhlala umoya oyingcwele wazinza kuwe, uyawukwazi uba noba ungumntu okholwayo uthi kuzawusuka nalaa nto ithi zonke izinto ezintle ingathi zingahlela mna, zonke izinto ezintle ngathi zingahlela abantwana bam, zonke izinto ezirayithi ngathi zingahlela apha ekhaya. Abanye abantu noba bona bangahlala benjalo, uzuqonde lo moya umoya wezilwane. Kodwa ukuba uzinza umoya kaThixo ngaphakathi uthi le nto ndinayo ingathi ngawela nangapha kumagadla, ithi yawufika kumagadla nomagadla athi ngathi ngawela yowela nangapha kunkunzi, ngoba umoya oyingcwele wona uyathungelana. Kodwa umoya wezilwane ziyalizilwane ngoba umoya waso uphelela kuso. Ubunganga besilwane kwesilwane ngulo moya umbi ulapha ngaphakathi esingena unikisa ngawo de sona sonakalele kubomi. Kodwa lo uyingcwele umoya usebenza kuthi ngoba sabelane, uthi wawuhlala phezu kwethu ujike izinto, uthintshe ne-atmosphere ngaphakathi endlini ngenani yomoya oyingcwele. Kodwa icawe okanye ibandla elingenawo umoya oyingcwele ixesha elininzi bachithele ekhukwini ngoba moya wonyaniso awukho. Kodwa awuzinzi umoya oyingcwele. Sithi noba sesingafuna uthetha uthi umoya oyingcwele make ngoku sithi kwaka simamele umoya oyingcwele uthetha nathi, sive umoya oyingcwele uthini. Hayi singamamaqingo thina sivezwa bethu ubulumko, kodwa make sithi kwaka umzuzwana simamele umoya ngoku uthini wona, uthini umoya, simamele umoya. Yazi ngelinye ixesha noba uyojonga umntu isihlobo sakho, noba siyagula, noba sikumeko enjani nembi ke ngoxesha, noba ubhujelwe, ayizontona ayinohlazo ukufika kuwe phaa kuye, ukufika uhlale phantsi ungawuvuli nokuvula umlomo, umjonge ngeliso, kuthetha umoya nomoya, abuze ongasiqondiyo izinto uba walijonga kangaka wathula yintoni, kanti akuthulanga into enayo. Umamele umoya, uthetha umoya ngaphakathi, uthetha umoya. Akho nto ithethayo wena, kodwa uthetha umoya ngelo xesha. Wawugqiba wawuphakama kuye umbambe ngesandla uthi konke kuhamba kakuhle, ngoba umamele umoya. Abantu abaphiliswa zizinto ezizithethayo. Hayi
abaphiliswa izinto ezithethayo abantu kodwa baphiliswa ubushushu apha izinto ezithethayo zisuka khona. Abaphiliswa ukuthetha uthetha kodwa baphiliswa ubushushu nentetha apha isuka khona. Yiyo kanti isuka kulomoya ongcwele senze into yobana ngamaxesha onke singenzi ngoba sifuna. Yile nto ngamaxesha ngoba kaloku asikafundi ngomoya ongcwele. Umoya ongcwele ukwakubona ucela nokuqhuba imoto yakho nokuhamba ngale zinto uyiqhelileyo. Umoya ongcwele kanye kasho ukuthi kutheni ungaphumi namhlanje ujike apha wawugqibe uyovela kwela dala. Kutheni ungayenzi loo nto? Ungayimameli ke wena loo nto ngoba uthi ngumoya wezilwane ufikayo. Moya wamadimoni kutheni ndiqhela uhamba apha ndingasuhamba apha. Uhambe zivele ingxaki ngoba asifuni ukumamela umoya ongcwele. Rhamente ake sibe kuthuba lokumamela umoya ongcwele. Even umeniwe ndaweni. Ndithi nokumenyiwe ndaweni. Kodwa kwawufika ilizwi sifundisa ukumamela. Kwawufika ilizwi kuwe noba uzimisele uyaphi nakakade. Noba uzimisele uyaphi uyokwenzani nakakade. Kodwa kwawufika ilizwi kuwe elithi kuwe sukuya. Ulandana. Singangabeki sizathu. Kuthiwe kuwe sukuya kulandana. Kodwa ke wena uthi ngoba unguqondo ba yawubanda lamgidi ngaphandle kwami. Kwazi ngani? Lawuba ngela theko ngoba imeniwe ne-outfit yamsayileki. Andikwazi ngani? Mamela umoya ongcwele. Mamela umoya ongcwele. Abanye abantu ngenxa yongamameli kude kungenelele lezi forces ke ngoku zomamelisa wena. Kuthi asubuya kule ndawo hayi ufuna ukuya kuqhubuzela isusu. Uhambise isimaye. Hambise isimaye singakuqhubi isusu. Kwale nakushiyeke ilizwi loo mhlaba itheko liyalipheleli ngoku sinqami isusu. Uthi xa uthetha ngalo mlomo wakho andimazi usakhalele. Ingenile. Nathi ajonji outfit ngelo xesha. Andiyazi libangela uba ndingene kusathana ongako. Kanti umoya ongcwele uyakusindisa. Wenayo ke ngoku umoya ufika kumntu ongabhalansi kakuhle, ongazaziyo noba uqeshwe ngumoya nokuqeshwe yinyama. Izinto zomoya azibone njengezenyama. Kanti ikhona into osindiswa kuyo. Amadoda amaninzi afelele igidini. Omama abaninzi bazingcweleka namhlanje bebekwindawo apho bekuthiwe kuye zungaphi. Kodwa ngoba asimameli sithi xa uthetha la mazwi atshoyo ngaphakathi sicinga uba uthetha imimoya emibi. Zeke nifunde ke amabonisi uba imane umoya. Zonke izinto uzenziwa ngomoya. Uba yini namhlanje into sukumfonela nomhlobo wakho ukuthekise magazi uyayicaweni. Ubithi sukumthekisa khawuvuka uhambe ngexesha umamele le ithethwayo. Khawuvuka uhambe ngexesha. Umoya ngeke ngoku sowulele kuthiwe kuwe khawuthandaze unkalise uqonda kusebusika kuyabanda nawuzithanda amava ndithandaze anawuyenza loo nto. Umoya athetha nalowo kanti umoya uyathetha. Kukho umntu onosindisa ngenxa yakho. Xa wena ungekakuzisindisa but there is someone that can be saved through you. Anaqonda loo nto because qala sikawuunderstand umoya ongcwele uba umoya ongcwele sinee-dynamics zawo. Siyangena ecaweni singafuni ukumamela umoya ongcwele. Sesifuna ngoku umoya ongcwele uthetha sifuna uva thina ngaphezu kokuva umoya ongcwele. Rhamele sizokuthi uqayitele uNkosini uPawulos sisenze intetha apha eguqula le ntetha yakho ukuthi ukuze sonke sisindiswe. Ukuthi emveni kwa yonke le nto iinjongo zinye ezoba thina sisindiswe. Sawusindiswa thina bawusinda abantu abaninzi ngenxa yethu ngoba thina kuzinze umoya ongcwele ngaphakathi kuthi. Kodwa ke abantu lifike lo xesha sizawumane kusithi ndifike ngaba lo moya ungawufani uthetha nam kanti silumlwa ezintweni ezininzi. Usumane
uyamanyela umoya. Uyamanyela umoya. Uyamanyela umoya. Umoya makasithi ukuthi bekuthuba ngoku lokumamelo ngale ndlela simamela ngayo abantu noma bayasihlahlekisa makakade kodwa make sibe ngalo xesha linye sike simamele umoya. Simamele umoya. Uba uthini na? U-Abraham wathi wawumamela umoya wathatha unyana wakhe womxhoma phezu kwentaba. Bathi abantu babethetha u-Abraham ziyamshiya. Angathini u-Abraham noba enonyana kuphela kwakhe amzeleyo bethi u-Abraham angene nomoya wesilwane ngaphakathi zithi makahambe ayobulala unyana wakhe phezu kwentaba zasehorebe. Loyo kuphela kwakhe uyenzela ntoni letimbi kangaka? Wahamba nayo u-Abraham ngokumamela umoya. Wathi ufika phezu kwentaba ebeka unyana wakhe wasibona isithethe nasi azakusebenzisa ukunqumba intloko yonyana wakhe. Athi ngelo xesha unyana awuboni into yoba sesifikile phezu kwentaba kodwa andiliboni ixhwalo ukuza kuyisito yoba tata nasi isithethe. Iphimbo unyana wakhe utata akayiphendula uThixo uzazibonela nyana. Emveni koko u-Abraham kayixelela umsithethe esiya kunyana wakhe. Wathi uThixo ku-Abraham, Abraham, hantsi kuze kuhle ibambele ngesihlahleni, thatha yona wezidini enyukayo ngoba ukumamela uThixo kunezimele ezixolele. Sisawumamela uThixo zenzeni izinto. Iikhesi zethu zokukholwa asimandanga ngamanye amathuba, asivakali nakwaba bantu sihamba nabo. uJobe xa esezidinga noThixo zange ivakale kahlapha kumfazi wakhe. Akayiqonde umfazi wakhe uba yonke le nto ifuna ukuthini. Wathi xa ethetha uJobe mamela uThixo ubuthini. Bathi nabo bazizihlobo zikaJobe otsofana noElifazi besithi kuye yabathumenze ntoni uThixo ngoba uJobe mamela uThixo. Xa uThixo besedidibano noSathane esithi ungathatha zonke izinto zakhe kodwa intoka zikufikelela kuyo umphefumlo wakhe. Hamba yiya kuJobe uyowudlala ngaye uyomenza into engento. Kodwa uJobe njengona indoda enomoya kaThixo wazinza uJobe esithi abangane bakhe umenze ntoni uThixo. Wathi umkakhe Jobe lahla noThixo ngoba kakwenzeki into kodwa indoda emamela umoya yazinza. Sathi kanye ngokusho kwami kakuhle yazinza ngoba imamele uThixo. Ide athi xa ithetha ithi bendingangalida ndilinde ukukhululwa kwayo ngoba ilinde ukukhululwa. Sizawukhululwa nathi sikhululwa nguThixo kodwa asibangela uba silinde funeka sivume ukusetyenziswa ngumoya ngoku nangona phakade. Amen.